Цоги щун бугьан весу халатаб суал, бащдаб гӀурусалъ, бащдаб магӀарулалъ буго гьаб, цӀалилаха нужее. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. У меня позавчера с однокурсником получился неприятный разговор. Хадуб хъвалеб буго ас магӀарулалъ. Нижер къердели жамагӀаталъул мавлид бугин абураб заманалъ, гьес дида абуна гьеб аварагас гьабичӀеб жо бугин, бидгӀа бугин абун. Дица эсда абуна, аварагас гьабичӀеб, эсул заманалъ букӀинчӀеб жо гӀемераб бугелъул. Телефонал, машинабил хъвалев вас. Гьес дида абуна, гьеб дуца абулеб жо буго дуниялда хурхараб жо. Диналда жаниб аварагас гьабичӀеб жо гьабизе бегьуларо. Дица кин эсие жаваб кьелеб? Балая, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда ас хъвалеб буха гьанис, у нас получился неприятный разговор ила абун. Неприятный букӀун батила гьеб дуе. Гъосие гӀезегӀанго приятный букӀун батила дуда жаваб лъачӀеб мехалъ. Дие гьалдалъун абизе бокьараб жо буго, гӀолохъаби, хутӀаралгиха. ГӀезегӀан заман буго нилъер уже чамалиго сон гьал мавлидал гьарулаго. Цо гьеле гьединал унтарал актуальный суалазе гӀаги жаваб лъан букӀине заман щун буго нилъее. Гьеб лъангутӀи жакъа нилъер гӀайиб буго. Диналъулъ нахъе ккей ккола гьеб. Гьанже асул суалалъе жаваб кьунани, битӀараб буго ас абулеб жо. Аварагас гьабичӀеб жо ккола бидгӀа. Амма бидгӀа букӀуна шаргӀалда беццарабги, шаргӀалда какарабги. БидгӀа гьабуна асхӀабзабазги. Масалалъе, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, аварагасул заманалда букӀинчӀо жамагӀат гьабун, цо имам вихьизабун таравихӀ ралеб къагӀида. Гьеб жо гӀуцӀана ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Ва жинцаго абуна ГӀумарица: «НигӀматил бидгӀату гьазигьи». ЛъикӀаб берцинаб бидгӀа бугила гьабин абун. ГӀумарица абуна, радияллагьу гӀангьу, гьедин. Гьелъ бицунеб гьечӀищ бидгӀа, цохӀого цо нилъеда гьав инкарчагӀаз бицунеб кинеги какараб гуреги беццарабги букӀунеблъи. Гьанже гьедин бугеб мехалъ, гьелда тӀад рекъезе бокьичӀел чагӀаз абула, гьеб жо бугила асхӀабзабаз гьабураб жо, живго аварагасул заманда гьединаб жо букӀинчӀила абун. Балая, Бухарияс, Насаияс, цоги-цогидазги бицараб кьучӀаб хӀадис буго, дида гъов сахӀабиясул цӀар ракӀалда гьечӀо. Жал авараггун цадахъ, гӀалайгьиссалату вассалам, как балел ругел заманалъ, цояс как балаго аварагас абураб заманалъ: «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь». Нахъасан цогияс абунила: «Раббана лакал хӀамду, хӀамдан тӀайибан мубаракан фигьин», – абун, тӀаде жубанила аварагас абичӀеб жо. Салам кьураб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Манил мутакаллим?» Щивила кӀалъарав чила абун. Гьав асхӀабас абулеб буго: «Дун вуго, Аллагьасул Расул, дица абуна гьеб». Гьанже абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀенеккин гъос абураб жо. Гъос абичӀо гьеб жо бидгӀа бугин, дица абичӀеб жо щай дуца абурабин абун. Гъос абуна, жинда вихьана, بضع وثلاثين, 30-ялда хадуб малаик вихьана жинда къацандулел, гьагъал рагӀаби абурал чагӀазе кири дица хвала, дица хвала, дица хвалин абун. БичӀчӀанищ нужеда? Аварагас гьабичӀебщинаб жо шаригӀалда гьабизе бегьунгутӀиялъе хӀужжа кколаро. Гьедин гурищ, МухӀаммад? Гьел цинги, унха, тӀахьал данде гьаричӀищ, цинги Къуръан данде гьабичӀищ? Дуниялалъул рахъ босани гьез абулеб буго, гьеб дуниялалъул гурила бицунеб буго, бичӀчӀана, дуниялалъул тана. Гьанже асхӀабзабазул заманалъги гьеб гурила жуца абулеб. Аварагас гьабеха, аварагасул заманалда асхӀабас гьеб жо абураб мехалъ гъутӀад рекъана авараг, жеги абуна, кири гъосе цӀикӀкӀун, кири хъвазе къацандулел ругила малаикзабила абун. Гьелъ нилъеда гьаб диналъул бичӀчӀи букӀинзе ккола. БичӀчӀи заманги щун буго нилъее, хасго гьале гьадинал нилъеца щинаб къоялъ гьадин гьарулел тадбиразеха. КӀвар бугеб масъала бугелъул, диналъул вацал, ва бидгӀа. Гьаб ахир заманаялъ гьаб цинги гьадингоги уммат, исламияб уммат, цоцалъ кинда базабилан абун, цинги исламалъул тушбабиги руго заманаялъ, нилъеца кӀванагӀан цинги бичӀчӀи цӀикӀкӀин гьабизе ккола диналъул. КӀванагӀан цинги бусурманчи вугелъул, кӀиявго чи бусурманчи вугелъул, гьединаб спор ккараб мехалъги, гъосги Аллагьасе гӀоло абулеб бугеб, дицаги Аллагьасе гӀоло абулеб, абураб жо ин ккола, абураб жо бачин ккола, гъосдаги гъодин гурнан гьечӀелъул. Нилъер имамзабаз Къуръанги, хӀадисги, ТӀадегӀан Аллагьасул каламги, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисги, гьениса хӀукму босулеб мехалъ дандчӀвалел захӀмалъаби, лъазе кколел шартӀ жал мужтагьидасда, кин босулеб, гьезул тӀубараб, гъоз хъвана правилаби. Имам ШафигӀияс хъвана гьеб тӀоцебе Ар-Рисалайилан тӀехьалда, гьез хъвана правилаби, къагӀидаби, гьеб Къуръаналдаги хӀадисалдаги дандчӀвалеб щинаб жо хъуласа хӀукму босизе, чӀарав чиясда дандчӀвалебщинаб жолъул къагӀида, гьел гӀилму усулил фикъгьин абун гӀилмуялде сверана гьеб. ГӀемераб аза-аза тӀехьги хъван, гъоб тӀехьалъе рисалаталъеги баян хъван, гъолъеги шархӀал хъван, гӀемераб жо сверана гъоб. КӀудияб гӀилму буго, Къуръаналдаги хӀадисалдасанги хӀукму босизе, босиялда сверухъ. Гьелцинги гьеб бидгӀаялъул масъалалдаги, гъоб, абалда бихьулаш хӀужжалъун бачун буго гъов васас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас гьабун гьечӀила гьебил абураб жоха. Цинги гъов жив гьавурав къоялъ гӀалайгьиссалам аварагас кӀал ккун букӀин гьеб хӀадисазда бицараб жо бугоха. Гьев жив гьавурав къо бугин абун бицун букӀин, цинги итин къо бицун буго гӀалайгьиссалам аварагас. Жиго мавлидин абун гьаб жо гьабун гьечӀо. Гьанже саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас гьабун гьечӀолъиялдаса хӀукму щибха босилеб нилъеца? Имамзабаз лъолеб бугеб суалха. ХӀу щиб босулеб гьелдаса хӀукму? Гьанже нилъеца цебеги бицун букӀана, нилъер хӀукму абула ТӀадегӀанав Аллагьас ракьалда билълъанхъизабулелъун буго Аллагьасул хӀукму, азалалдаго Аллагьасул букӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас ракьалда тӀибитӀизабураб, цинги Къуръанги суннатги гьоркьоб ккун. Щуго букӀунеб хӀукмуха? ТӀадаб жо, тезе бегьулареб, паризаяб, важиб абула гьелда. Суннатаб, мандуб, мустахӀаб, татаввугӀ абула гьелда, суннатаб жо, гьабизе лъикӀаб жо. ХӀарамаб жо, гьабизе гьукъараб жо. Цинги мунагь хъвалеб жо. Карагьатаб жо, гьабизе лъикӀаб гьечӀеб, амма мунагь хъвалареб жо. ХӀалалаб жо, бегьулеблъун бугеб жо. Мунагьги хъвалареб, цинги кириги хъвалареб жо. Гьеб щуго хӀукму букӀуна. Гьаб щуябго хӀукму бачӀуна Къуръаналдасанги къокъго абунаниха, гьанже гӀемер нилъеца кӀудияб гӀилму бицунеб, Къуръаналдасанги хӀадисалдасанги жанги. ХӀадисин абураб жо кколеб щиб жо, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам аварагасул рагӀаби, гъос абураб, гъос гьабураб, гъов тӀад рекъараб. Гьеб жолдасан босула хӀукму. Аварагас гьабураб жолдасан босула тӀадаб букӀинги бичӀчӀула гъосан, гъос абураб жолдасан бичӀчӀула тӀадаб букӀин, я хӀарамаб букӀин, я хӀалалаб букӀин, я карагьатаб букӀин, жо букӀин. Гьанже цо пуланаблъун бугеб жо, гӀалайгьиссалам аварагас гьабуни гьечӀин абураб жолдасан. Усул гӀилмуялъул имамзабаз хӀукму босун гьечӀо. Гьелдаса хӀукму аварагас гьабун гьечӀолъиялдасан, значит, гъос гьабун гьечӀо, хӀарам бугел абураб жо абун гьечӀо. Гьез абулеб буго, балагьила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абун бугила, ТӀадегӀанав Аллагьас нужее гӀухъалаби лъуна, фаризаяб жал тӀадкъана нужеда, рицана гьел. ТӀадегӀанав Аллагьас нужее хӀарамаб жал рицана, нужеда гӀухъалаби лъуна. ТӀадегӀанав Аллагь цо-цо жо бицинчӀого чӀана. Цинги нужеда гурхӀун бицинчӀого тана, нужеца гьел суалал кьоге. БицинчӀого, гьаб, цинги нилъер хӀукму баян гьабичӀого тараб жо, гьаб хӀадисалдаса бичӀчӀулеб буго, нилъер нигӀмат букӀин, рахӀмат букӀин. Гьелцинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас гьабичӀого тараб жо сразуго хӀарамаб жолъун чӀанани, гьеб мехалъ нилъее нигӀмат гьечӀоха, диналъул вацал. Бищун дагьаб, ва имамзабаца щиб абулеб цинги, гъос гьабичӀеб жо, жиндасан хӀукму бачӀунеб жо гурила, гъос абуралдасан бачӀунила. Цо жо хӀарамаб букӀине кканани, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас Аллагьасул каламалъ хӀарамаб бугин абун букӀин кколила. Ялъуни гӀамго гъос хӀарам гьабураб жоялде гъорлъе араб букӀин кколила, зарал бугеб жо букӀин кколила гъоб. Цинги аварагас жинцаго нагью букӀин кколила, Къуръаналдасан я хӀадисалдасан чӀван къотӀараб нагью букӀин кколила. Гъобги гьечӀеб заманалда, нагьюги гьечӀогун, гьукъиги гьечӀогун, аварагас гьабун букӀин чӀун гьечӀин абураб жоялдасан хӀукму бачӀунарин абун. Гьеб буго нилъер цинги ункъо мазгьабалъул имамзабазул усулалда батулеб жо. Гьениса хӀукму босуларила. Босулеб анани, цинги гъос гьабичӀищинаб жо, гьеб мехалъ нилъее гьедин хӀукму бачӀунеб анани, нилъеца гьабизе ккеланха гьадинаб, тӀахьазда хъван букӀин ккеланха, лъазабизе буха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас Къуръан киб цӀалараб? Гьаниг, гьаниг, гьаниг цӀалана, лъикӀха, гьениб цӀализе буха, тӀокӀаб хутӀарабщинаб бакӀалда хӀарам букӀин бугеб цӀализе. Как цинги киб бараб? Гьаниг, гьаниг гьаманаха. Хорошо, гьедин базе буго, тӀокӀаб хутӀарабщинаб бакӀалда хӀарам букӀин буго гьеб базе. Суннатун мутӀлакъат, мисалалъ. Гьедин гьечӀелъул, гӀалайгьиссалам аварагас нилъеда бицун буго Къуръан цӀализе кида киб хӀарамаб бугеб. Гьелъ магӀна ккола, гьеб кӀиябго, гьеб хӀарам гьабичӀеб бакӀалда, значит, хӀарам гьечӀо. Гьединго цогидалги лъикӀал гӀамалал. Гьелъ абун буго имам ШафигӀияс, тӀаде рачӀаралъунги жал, рукӀинчӀей жал, кӀиго батӀиял рукӀунила. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул тараб нухалда, шаргӀалъул къавагӀидазда, асхӀабзабаца гьабуралда данде кколеб букӀунила, гьеб лъикӀаб букӀинила, тӀаде бачӀараб букӀананиги. Я данде кколареб букӀинила, гьеб квешаб букӀинила. Гьелъ буго имам ШафигӀиясдасан нилъеда батулеб «Амин» абун бачӀун буго гӀалайгьиссалам аварагасдасан. ШафигӀияс абун буго, «Раббал гӀаламин» тӀаде абунани, лъикӀаб букӀинила гьеб, лъикӀаб жо букӀинила. «Амин, Раббал гӀаламин» абунани, имам ШафигӀияс «Умму» абун тӀехьалда буго. Гьеб «Раббал гӀаламин» тӀаде абиялъ дов асхӀабас гӀадинха гурищха, мисалалъе, гъо ШафигӀиясда бидгӀалъун бихьулеб гьечӀо. Цоги рахъги лъазе ккола нилъеда руго, гьел бидгӀалъул нухал къварид гьаруралги гӀалимзабиги руго. Цинги гьенисел хӀукму босулел жакъа гьедин гьабичӀищин хӀарам букӀин абун чӀаралги руго гӀадамал. ГӀемерисел гьалда ругоха, нилъ кидаго гьалда, нилъер цинги Дагъистаналда ругищин гӀалимзабиги, гьаб умматалъул жумгьурул гӀулама гьаб дица бицараб жоялда руго, диналъул вацал. Гьеб хӀарамлъи босичӀо гӀалайгьиссалам аварагас гьабичӀолъиялдасан.